ur t-newwi ara d amezwaru. Premièrement, nestahel-it. Xaṭer on a travaillé, on a bien travaillé, on s'est sacrifié. Lḥemdullah Rebbi, yessufeɣ Rebbi ar tiɣilt. Lḥemdullah Sidi Rebbi. As-rreɣ tajmilt tameqqrant i Ɛisat Rabaḥ, netta d-yeǧǧan ccɣel-agi-nni. Ɣas yemmut, am akken ur yemmut ara. Nekkni d afraḥ i nefreḥ, taddart zeddigen, nefreḥ yes. Awufan a Rebbi, Leqbayel merra ttemɛanaden ar wayen yelhan. Aql-aɣ nefreḥ yes aṭas, aṭas, axaṭer nekker i leqdic-agi, ça fait depuis 6 mois-agi, donc aql-aɣ iṣaḥ-aɣ-d le deuxième prix, d wayen yeɛnan tezdeg, ça fait d lḥaǧa yelhan aṭas, d wen-nettmenni ncallah akk tudrin nniḍen ad ttikkint akka d asawen i le prix-agi, axaṭer d lḥaǧa yelhan, d lḥaǧa lɛali. N taddart Ibekkarun, di tɣiwant n Buzgan. Ass-agi nefreḥ aṭas, donc newwi-d amḍiq wis tlata di lkunkur-agi Ɛisat Rabaḥ, anda ad tt-rreɣ d tajmilt akk imezdaɣ n taddart-iw, taddart Ibekkarun. Nniɣ ttekkin 78, 78 villages i yettekkin. Newwi tmanya imezwura. Amezwaru maḍi deg Tiferdut, taddart commune Abi Yusef, nettat i d-yeffɣen d tamezwarut, ad tawi 8 millions de dinars. Le deuxième, c'est le village Talbant n Zekri. Donc, wikad-agi, la Mḥaga, la Ḥura, llant, bien sûr, amek ad d-tiniḍ, Tiɣilt Meḥmud, deg Suq Letnin, tous ces villages sont primés. Je souhaite que le travail va continuer dans les villages parce qu'il concerne l'environnement. Voilà.